Parti di Suzuki, nos a launch un campaña awe cu ta yama Everybody Loves a Suzuki. E campaña tambe ta basa riba full line-up di Suzuki, cu descuento nan grandi te cu 6 mil florin. Ok, nos tin un line-up bastante diverso, desde micro SUV chikito S-Presso, tambe despues nos tin un modelo nobo y hopi popular cu ta Suzuki Fronx, nos tin Grand Vitara, nos tin 7 pasahero, nos tin Ertiga XL7, e popular off-road vehicle Suzuki Jimny, y tambe nos tin den line-up ainda tambe descuento pa dos cargo van, dus Eco y APV cargo van. Ertiga, Ertiga ta un modelo 7 pasahero, hopi espacioso, y bo tur Suzuki ta hopi fuel efficient tambe, dus esey ta key points di Suzuki, su reliability, su eficiencia di gasolin y, por ehempel, modelo Ertiga XL7, 7 pasahero. Jimny ta un clase apart, hopi hende ta wak un cute SUV, cual is not, e ta un cabay chikito. Jimny su reputacion ta pa off-roading, e ta un real part-time 4x4, competencia di modelo nan mas grandi, dus Jimny ta keda Jimny. Suzuki a cuminsa cu mild hybrid, dus nan ta un hybrid assist, no ta core bateria, mas nan tin un bateria extra, cu ta haci auto e duna torque na motor pa baha consumption. Dus line-up Suzuki o basta di nan ta mild hybrid technology. Si, ta casi tur. S-Presso y Jimny so ta conventional engine, pero full line-up resto ta mild hybrid. Invitation ta open pa Ultimate Automobiles Tanki Leendert 122 pa e campaña cu a caba di start cu Everybody Loves a Suzuki, cu descuento nan te cu 6 mil florin, riba full line-up, bo por bin haci bo demo y test drive y asina nos por start aplica pa banco.